کوژران و برینداربوونی دەیان کەسان لە ئاگری نەخۆشخانەیەکدا لە ئیراق. دووبارەکی لە نێوان دیموکرات و کۆماریەکاندا لەبارەی ڤاکسینی کۆرۆنا. داخستنی خاڵی سنووری سیماڵکا. تەماشاچیەیلە خۆشەویست دەمەتان خۆش لە واشنتن دی سیەوە خۆشهاتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کۆنەکشن سێشەممە 13 ی مانگە هەفتە ساڵ 2021 درود من ژانی دیلان پێشکەشتان کەم ئومیدەوارم دەمێگی خۆش وەلمان بوەنە سەر. سڵاv û rêzê min Salih Demîcer jî ji bo bînerên hêja em ji Iraqê dest pê dikin. Li başûrê Iraqê agir bi nexweşxaneyeka koronayê ket û di encamê de herî kêm 66 kesan jiyana xwe ji dest da û bi dehan jî birîndar bûn li gor berpirsên saxlemiyê. Berpirsan got nexweş di encama şewatên tund de mirin û li nexweşxaneya Huseynî ya fêrkirinê li bajarê Nasiriye. Hin berpirsan got sedema agir ew kontageke elektrîkê bû, lê berpirsekî li parêzgeha Zîqar ku Nasiriyê girîdayî wê ye got agir di encama teqîna şûşeyeke oksîcînê de bûye. گومان و دوودڵی بۆ ڤاکسینی کۆرۆنا لە وڵاتە یەکگرتووەکان دەیسەڵمێنی کە هێشتا کاریگەری کە هێشتا کارێکی ئەستەمە بەوەی یەک لەسەر سێ ئەمریکاییەکان دژ بە کۆڤد 19 دەرزیان لە خۆ نەداوە و هەردوو دیموکرات و کۆمارییەکان لەبارەی ڤاکسینەکەوە دابەش و لە دووبەرەکیدان کە بەردەوامە لە ئاستەنگ دروستکردن لە بەرامبەر هەوڵەکاندا بۆ زاڵبوون بەسەر ڤایرۆسەکەدا. ئەو ناوچانەی لە وڵاتەیەکگرتووەکان کە ڕێژەی کوتانی کۆڤید 19 ی تێدا نزمە، بەرزبوونەوەیەکی لە تیماریکردن بینیوە لە نێوان ئەو کەسانەی تەمەنیان 18 تا 49 ساڵدایە کە ئێستاکە فرەتر لە 40 دەرسەدی ئەو نەخۆشانە هەژمار دەکرێن لە پەیوەندی بە کۆڤید 19 وە. بە پێی ناوەندی ئەمریکا بۆ کۆنترۆڵ و پێشگیری لە نەخۆشیەکان، سەرۆک جۆ بایدن لە هەفتەی ڕابردوو وتی، کاتی ئەوە هاتووە هەوڵەکانمان چڕتر بکەین بۆ ئەوەی باوەڕ بە خەڵکە بهێنین دەرزیەکە لە خۆیان بدەن. ئێمە پێویستە کۆمەڵگە بە کۆمەڵگا، گەڕەک بە گەڕەک و زۆر جار دەرگا بە دەرگا بچین، کورت و کرمانج لە دەرگاکان بدەین بۆ گەیاندنی یارمەتی بۆ ئەو کەسانەی ماون، بۆ پاراستنیان لە ڤایرۆسەکە. هەندێک لە یاسادانەرانی کۆمارییەکان دەڵێن ئەوان نیگەرانن لەوەی کە حکوومەتی فیدراڵ پلانی ئەوەی هەیە بێتە بەردەرگای خەڵک. بەڕێوەبەرێتی بایدن ڕوونی کردەوە، مەبەستی سەرۆککۆمار ئەوە نەبوو کە کارمەندانی فیدراڵ خەڵک ناچار بکەن دەرزی لە خۆیان بدەن. بەڕێوەبەرایەتیەکە وتی، حکوومەتی فیدراڵ پشتگیرییەکی زۆرتر بۆ ئیالەتەکان دابین دەکات لە ڕێگەی ئەوەی پێ دەوترێت تیمەکانی وەڵامدانەوەی بەرزبوونەوە. دابەشبوونی بەردەوامی دیموکرات و کۆمارییەکان لەبارەی ڤاکسینەکەوە وا دیارە تەگەرەی لە بەرامبەر هەوڵدانەکانی ڤاکسینەکەدا دروست کردووە. کەمێک کەمتر لە نیوەی کۆمارییەکان کە لەم دوایانەدا لەلایەن ئەی بی سی و واشنتن پۆستەوە ڕاپرسییان لەسەر کراوە، دەڵیت تازە دەرزییان لە خۆ داوە یان لە خۆیان دەدەن بە بەراورد بە 93 دەرسەدی دیموکراتەکان. دکتۆر ئانتۆنی فاوچی، ڕاوێژکاری پزیشکی کۆشکی سپی، دەڵێت گرنگە ئەو کەسانەی دەرزی لە خۆیان نەداون لە ڕێگەی ئەو کەسانەوە کە باوەڕیان پێیە پێیان بگەن. ئێمە دەبێت لەو دووبەرەکییە دوور بکەوینەوە کە بەڕاستی هەر لە سەرتاوە کێشەیەک بووە لەگەڵ بڵاوبوونەوەی ئەم پەتایە. لەم هەفتانەی دوایەدا لە ئەرکانساس کە ئیالەتێکی سەر بە کۆمارییەکانە، ئەو کەسانەی کە بەهۆی کۆڤید 19 وە لە نەخۆشخانە تیماری کراون لە بەرزبوونەوەدا بووە. بە پێی ناوەندی سەرچاوەی کۆرۆنا ڤایرۆسی جان هاپکنز، تەنها 32 دەرسەدی ئەرکانساسییەکان بە تەواوی دەرزی لە خۆیان داوە. ئوستانداری ئەرکانساس ئاسا هاتچنسن کە لە کۆمارییەکانە، دەڵێت گومانکردن لە کوتان پەیوەندی بە بیروباوەڕی پارێزکارانەوە هەیە بەرامبەر بە حکومەت. ئێمە دەبێ هەر بەو شێوەیە وەڵام بدەینەوە کە لە درێژایی مێژوودا کردوومانە، بە ڕاستگۆیی زاڵ بین بەسەر گومان و نەبوونی باوەڕ، سەرکەوتن بەسەر پێداگری و کەلەڕەقی بە وتنی ئەوەی گرنگە بۆ کۆمەڵگاکەمان و گرنگە بۆ ئیالەت و وڵاتەکەمان. کە دەڕوانیتە ئایندە، CDS، ناوەندی ئەمریکا بۆ کۆنترۆڵ و پێشگیری لە نەخۆشییەکان، دەڵێت خوێندگەکان لە پایز دەبێت بە تەواوی بکرێنەوە، کە خوێندکاران خۆیان لەوێدا بن. بەڵام ئاخۆ ئەو خوێندکار و کارمەندانەی کە بە تەواوی دەرزی لە خۆیان داوە پێوستە ماسک لەبەرکەن؟ لەوانەیە دیسان کێشەی پارتایەتی بێتە ئاراوە. ئوستاندارەکانی کۆماریەکانی ئەرکەنساس و تێکساس. دەڵێن نا بۆ ئەوەی خوێندکاران ماسکیان هەبێت و کاربەدەستان لە کالیفۆرنیا دەڵێن بەڵێ، چونکە دوورکەوتنەوەی کۆمەڵایەتی هەمیشە شیانی نییە. هەردوو وڵاتên Amerîka û Rûsya pesna rêkeftina berdewamiya derbaskirina alîkariyên mirovî di deriyê Bab el Hewa yê di navbera Tirkiyê û Sûriyê de da û şareza qala vê lihevkirinê dikin wekû destpêkeka pêşbîn ji bo hevrêziyeke di navbera Amerîka û Rûsyayê de. Balyozê Rûsya li Neteweyên Yekgirtî Vesîlî Nebenzîa ew rêkeftin bi dîrokî da nasîn û got ew hêvî dikin ku ev sînaryo bibe xaleke veguhêz ne tenê li Sûriyê ku qezenc Sûriyê jê wergire belê tevahiya Rojhilata Navîn. Ji bo ronîkirin û şîrovekirina vê mijarê niha şarezayê pêwendiyên navnetewî Ekrem Unen ji Moskoyê bi me re ye. Dem baş mamoste Ekrem, tu dibêjî ev lihevkirina sînordar ji bo alîkariyên mirovî çiqas Amerîka û Rûsya ji hev nêzîk dike? Belê gelek spas dikim her hebî. Rastî ez dihesibînim ki Bi taybetî piştî civîna Biden û Pûtîn ku li Cenêv civiyan, pir eşkere ye ku yanî her çiqas nakokiyê ê Rûsya û Emerîka ji xwe heger çiqas li hev bikin jî ew ê her nakokiyê wan hebin. Lê bi ya min di vê civîniyê de bi taybet li ser Sûriye, bi taybet li ser Sûriye ez dihesibînim ku lihevkirinek wan î a berê hebû berdewam dikin û heta belkî Hîn xurttir dikin. Yanî wek cenabê te dizane ez tim tekrar dikim ku li Sûriye hevkirinek ne diyar di orta Amerîka û Rûsya de heye. Ev ê hanê heta ez dikarim bêm ji demê Obama dest pê kirê paşê bi Trump dewam kir û nuha jî Biden belkî dixwaze hîn xurttir bike. Ji bo çi Biden dixwaze xurttir bike? Belkî Biden heta derecakê Ew bêbaweriya di navbera Dewleta Yekgirtî Amerîka û Rûsya de ev demeke dirêj hebû. Belkî Biden dixwaze wê nebaweriyê hinkî sist bike ji ortê rake û hinkî baweriyê çêbike ji bo Rûsya ki karibe têkiliya wan xweş bibe. Ez bawer im ev ne ki ji ber xwe çêbû, lihevkirineke ki berê heye û ev jî encamê wê ye ki îro ki ev Baş e, tifaqa a ki ji bo. Mamoste Ekrem em çima tiştekî li ser erdê li Sûriyê nabînin? Han ev deriyê mirovahî ji ber ku Pêwîst bû biryarek were standin, roja înê biryar standin, roja şemiyê, roja dawiyê bû ku divê biryarek bête standin, neçar bûn ku wê biryarê bistînin. Çima ji bo tevahiya Sûriyê tiştekî diyar li ser erdê nîne û xalên nakok di navbîna Rûsya û Amerîka de li kîjan navçeyên Sûriyê bêhtir hene li gor xwendina te? Belê, di rastiya xwe de rast e yanî Rûsya û Emerîka her çiqas du dewletê gelekî xurt in û tesîra wan hîn jî heger ne wek berê jî hîn tesîra wan geleke xurt e. Lê divê em ji bîr nekin nuha hêzê herêmî jî li hinek li derdora Sûriye bi taybetî Tirkiye û Îran yanî û ew jî her du jî nuha aktîv li Sûriye ne. Yanî Dewleta Yekgirtî Emerîka û Rûsya bê ke şerekî berfireh bi va her du welatan re bike Qenaet tê min e, dixwazim bi awayekî wan bisekinînin û Sûrî derxin. Yanî ev tiştê ku wek cenabê te pirsa kir ku li ser erdê em tiştekî nabînin, bil'ekis ji xwe belkî tiştê ê Rûsya û Emerîka dike ku esas belkî yek ji nuqta herî esasî ku li hev kirine ku yek ez tim dibêjim yek di paşeroja Sûrî de garantiya a Îsraîl hebe, di du divê Sûriye, Tirkiye û Îranê ji Sûrî derxin bi awayekî û belkî ev tiştê te behs kir ke em ser erdê dikin ev jî sanciyê wê ne ke Tirkiye û Îran du hêzê bêguman heger em bêjin ne wek Rûsya û Amerîka xurt jî lê du hêzê herêmî herêmî li xurt in bêguman Rûsya û Amerîka mecbûr in hesabê wan bikin lê di vir de divê em ji bîr nekin ke Rûsya û Amerîka di pirsa her du Sûrî derxin li hev kirine ez dihesibînim. Baş e Mamoste Ekrem eger Rûsya û Amerîka li hev bikin li dor Sûriyê eger gihiştine rêkeftineke û li ser erdê tiştek hate wergerandin wê demê kîjan alî bêhtir sûdê jê werdigê yanî bêjê qezenca kîjan aliyê bêhtir e em bibêjin di nava Sûriyê de xelkê Sûriyê bi giştî wê sûdê jê wergirê wê Kurd jê wergirin wê aliyê opozisyonê sûdê jê wergirê li gor xwendina te wê kîjan jê sûdê wergirê bêhtir? Li qenaetê min ez dihesibînim yani lihevkirinek hebe ew ê ji bo tevaya Sûriyê be. Yani tevaya Sûriyê be. Ji xwe wek cenabê te zanin nuha li Sûriyê du nuqteyê esasî hene. Nuqta a Idlibê ye esas cê ki gelek hêzê terorîst lê civiyan gelek xwedê giravî muarada muxalefeta Sûriyê jêr dibêjin li li wir e. Nuqta di da jî tu dizanî mintîqeyê herêmê Kurdî ne. Herêmê Kurdî jî tu zane yanî ew hêza ki nuha herêma Kurdî kontrol dike. Ortayê û rejîmê de tu nexweşiyeke pir tund heye. Yanî bêtir loyalî rejîma Sûriyê. Ji bo wê de ez dihesibînim heger Rûsya û Emerîka ji bo Sûrî ew ê ser tevaya Sûrî li hev bikin û ez dihesibînim ew lihevkirina wan jî ew ê ji bo tevaya xelkê Sûrî ew ê tiştekî pozîtîf bin. Yanî çi çi aliyê eqelî û çi aliyê dînî û çi aliyê siyasî ew ê ser gişa li hev bikin. Yanî belkî belkî cenabê te dizanî beyanê ê Rûs ê wezîrê derve Rûsya jî û ê Emerîka jî her tim dibêjin lazim e paşeroja Sûrî de hemû aliyê siyasî, olî û dînî karibin xwe di vê cihê cihê xwe di vê rejîma anî de bibînin. Ji bo wê de ez dihesînim li wê lihevkirinek wanî a ji bo tevaya Sûriyê de. Ez wer dihesînim. Baş e mamoste Ekrem, eger em balansa em bêjin terazûya siyasetê li herêma Rojhilata Navîn bi giştî bidin ber çavan, tu dibêjî kîjan hêza herêma Rojhilata Navîn naxwaze ku Amerîka û Rûsya li ser Sûriyê li hevdu bikin? Yanî wek nimûne Tirkiye dixwaze ew nêzîkî hev bibin yan Îran dixwaze ew nêzîkî hev bibin? Qenaetê min pirseke gelek cî de bû cenabê te pirseke baş kir. Qenaetê min ne ne Tirkiye û ne Îran bi taybet her du bi tu awayî naxwazin ku Rûsya û Amerîka li ser Sûrî li hev bikin. Ji ber ji ber wek min beriya nuha jî got yanî ew jî bi kêmayî bi qandî me dizanin ku Rûsya û Amerîka li ser wan li hev kirine. Li ser wan li hev kirin ku wan ji Sûrî derxin heta belkî ne wan ji Sûrî tenê derxin. Heta wan bînin ji wan re bibê dibêjin werin hudûdê xwe yanî destê xwe ji derve bikişînin ne bes ji Sûrî tenê ji Iraqê yê ji Libnanê yê ji Lîbyayê yê ji mintiqê yanî eşkere Rûsya jî Emerîka jî ji Tirkî û Îranê dibêje vegerin hudûdê xwe. Belê nerîna te zelal bû mamoste Ekrem, şarezayê pêwendiyên navnetewî Ekrem Unent ji Moskowê bi me re wî gelek spas ji bo dema te. Gelek spas dikim her hebî. لە مانگی شەشی ئەمساڵەوە هاتوچۆ کردن لە دەروازەی سیماڵکا کە بەڕێوەبەرایەتی خۆسەری باکوور ڕۆژهەڵاتی سووریا بە هەرێمی کوردستان دەبەستێتەوە زۆر کەم بووە. دوایین جار کە دەروازەی سیماڵکە داخرابوو ڕۆژی 22 ی مانگی شەشی ئەمساڵ بوو کە لەلایەن بەڕێوەبەرایەتی دەروازەکانەوە لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا داخرابوو. حکومەتی هەرێمی کوردستان بۆ ماوەیەکی کەم دەروازەی سیماڵکای گرتە دەست و دایخستن. کەنان بەرەکات ڕایگەیاند کە ئەوان دژی ڕێوشوێنە ئاسایشییەکان نین، بەڵکو ئەو جۆرە ئاسایشەی کە هەرێمی کوردستان بۆ ڕێڕەوی دانیشتوانی باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا سەپاندوونە سەرچاوەی گرژییە. Ji meha Hezîranê de tevgera li dergehê Sêmalka ku herêmên Rêveberiya Xweser li Sûriyê bi herêmê Kurdistana Iraqê ve girê dide pir kêm bûye. Girtina dergehê Sêmalka cara vê dawiyê di 22 Hezîranê de bû ku ji aliyê Rêveberiya Giştî ya Dergehên li Bakur Rojhilatê Sûriyê hat girtin. Hevserokê Desteya Karê Hindirîn a Herêma Cezîrê Ken'an Berekat dibêje ku ji ber biryara vê dawiyê ku ji aliyê Hikûmeta Kurdistanê ve hat stendin wan dergehê Sêmalka ji bo demeke kurt girt. Ken'an Berekat diyar kir ku ew ne li dijî biryarên ewlehiyê yên Herêma Kurdistanê ne, lê forma ewlehiyê ya ku ji hêla Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ji bo derbasbûna niştecihan ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hat dayîn, bûye cihê aloziyê. Yanî hêviya me ne wisa bû ku teamul di aliyê dawstandinê de ser esasekî em bêjin îdarî heta ewlehî heta aliyê xwe yê em bêjin milletê me li wî alî ye bi hezara însanê me li wî alî ye dixwazin herina alî civakî serdana wa bikin wa bibînin û vegerin. Di mijarê me de tiştekî astengî di bo vê mijarê de nîne. Yani tiştekî ku em bêjin li hember biryareka me ji bo kesayetek derbas nebe an neçê tune ye. Şopîner bawer dikin ku nakokiyên siyasî di navbera her du aliyan de dibe sedema girtina dergehê sînorî ji bo çend caran. Niştecihên Bakur û Rojhilatê Sûriyê demeke dirêj dimînin heya ku erêkirina derbasbûnê tê dayîn ji hêla Herêma Kurdistanê ve. Dergehê Sêmalga ku tekane dergehê sînorî ye ku herêmên Kurdên Sûriyeyê bi cîhanê re ye. Ku bi riya wê sivîl, bazirganî û alêkariyên mirovî derbas dibin. Cem me em rastî dibînin ew derîkî vekiriye ji miletê me re. Helatê şewatê hene, nexweşiyên muzmin hene, bûk hene, helatê însanî hene. Em hêvî dikin ev ne ne bi va helatê dîre bin, ne bi va qiraratê dîre bin. Qirarin hebin, bi wa ve girêdayî bin, umûrine siyasî bin, çi bin em ne eleqê me ji va selfayî ne ji her du terefa jî. Ema helatê însanî em hêvî dikin ji her du terefa jî ev derî vebê. Miletê me li Ewropa ye, miletê me hacirî ye, miletê me tê xwediyê xwe dibînê, ehlê xwe dibînê, nexweşîne me hene, em nikarin herine Şamê îda rê zehmet geran li ber vî miletî. Niştecihên herêmê bi hêvî ne ku nakokiyên siyasî ya Kurdên her du qiraxa Çemê Diclê bandorê ser tevgera dergehê sînorî neke. Girtina dergehê Sêmalka bandoreke neyînî li ser jiyana niştecihên Bakur Rojhilatê Sûriyê dike. Meselê siyasî gerek ne ne bi vî awayî werine hilkirin. Îro ev dergehê henakê dergehek ji kesê feqîr re, ji kesê maldar re jî nefsî emeliyê re. Hêjaya gotinê ye ku dergehê Sêmalka yê sînorî di sêzdeh meha yekê 2013 de hat vekirin. Agahiyên fermî ji bo veguhertina bazirganî bi riya Sêmalka tune ne. Lê yek ji dergehên herî aktîv e li ser asta Sûriyê bi giştî di milê aborî de. Li aliyekî din tekane dergehê sînorî ye ku ji bo rewşên mirovî ku pêş niştecihên Bakurê Sûriyê ye. Bandora nakokiyên siyasî ser tevgera dergehê Sêmalka dibe sedema aloziyeke piralî. Zana Omer, Dengê Emerîka, Herêma Dêrikê. Li Tirkiyê li gor lêkolînan di navbera salên 2000 û 2021 de nêzîkî 16,000 jin hatine kuştin û bêhtirî du milyon jî ji dewletê daxwaza parastinê kirine. Lêkolîner Sîbel Hortaş di pirtûka xwe ya bi navê Jinên ku dilteng bûn çima mêrên xwe kuştin de Xwestiye ku nas bike çima jin û mêr kuştinê dikin. Raporta peyamnêrê me li Enqerê agahiyên bêhtir hene. Li gorî lêkolînên di navbera salên 2000 û 2021 an de nêzîkî 16,000 jin hatine kuştin û du mîlyonî zêdetir jin jî ji dewletê parastin daxwaz kirine. Li Tirkiyê her roj ji aliyê zilaman ve kuştina jinê êdî wek tiştekî asan tê nêrîn. Lê li vê derê pirseka girîng ew e ku gelo jin jî li Tirkiyê hîç zilamê xwe dikujin an na? Rojnamevan Sîbel Hûrtaş li ser vê mijarê demeka dirêj lêkolîn kir û bersîva vê pirsê jî di pirtûka xwe ya bi navê Jinên ku diltengî bûn çima mêrê xwe kuştin da nivîsî. Hûrtaş çîroka vê pirtûka xwe jî wiha vedibêje. Kadın hareketiyle beraber Türkiye'nin gündemine oturdu. Di destpêka sala 2000an de bi tevgera jinan kuştina jinan kete rojeva Tirkiyê. Di sala 2010an de jî ji aliyên hin deran îja kuştina mêran hate diyarkirin û bi vî jî xwestin ku kuştina jinan normal bikin. Ez jî li ser vê ketim rê û min got gelo jin çima mêran dikujin? Çîroka vê pirtûkê jî wisa dest pê kir. Berî nivîsînê Hûrtaş diçe hemû girtingehên jinan yên ku mêrê xwe kuştine û serdana wan yek bi yek dike. Tüm kadın cezaevlerine. Ez li Tirkiyê hemû girtîgehên jinan geriyam. Jinên ku mêrên xwe yan jî xoşewîstên xwe kuştine bi wan re axifîm. Min ji wan pirsî, hûn çima mêran dikujin? Di vê lêkolînê de diyar bû ku kuştina jinan û kuştina mêran hîç wek hev nînin. Mêr li gor kêfa xwe, jin jî bo parastina xwe dikujin. Hûrtaş pêşî van lêkolînên xwe di rojnameyeka Tirkiyê de diweşîne. Paşê jî dike pirtûk. Lê di dema weşandinê de bertekê herî mezin ji aliyê Wezareta Dadê ve tê. Kamuoyundan hiçbir tepki görmedim bu anlamda. Hatta çok ilgiyle okundu bu yazı dizisi. Ama Gava pirtûk derket ez gelek di nav tatêlê de bûm. Min digot gelo ji xwendevanan ew ê bertekekî çawa bê. Lê rastî xwendevanan nêzîkbûnekî baş nîşan dan. Lê berteka mezin ji aliyê Wezareta Dadê ve hat. Ji bo ku ez bi destûra wezaretê çûbûm girtîgehan. Piştî weşanê wezaretê bangî min kir û got Sîbel Xan hûn çi dikin? Zilam kuştina jinan dixwînin diçin jinê xwe dikujin. Pêkane ku jin jî gava van nivîsên we bixwînin wê biçin zilamê xwe bikujin. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat! Jinên ku diltengî bûn çima mêrê xwe kuştin? Ji aliyê Weşana Îletîşîm ve çaremîn car hatiye çapkirin. Vê pirtûkê eleqeyeka mezin jî ji aliyê xwendevanên xwe girtiye. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. لە کاتێکدا نەتەوە یەکگرتووەکان لە یانزەی ژولای جەژنی ڕۆژی جیهانی دانیشتووان دەگرێت، شارەزایان دەڵێن هیچ ژمارەیەکی وردی دانیشتووان بوونی نییە و داهێنانی مرۆڤ بەردەوام دەبێت لە بەڕێوەبردن و تێپەڕبوون بەسەر گەشەی ژمارەی ئەو کەسانەی کە لەسەر ئەم هەسارەیەدا دەژیان. بەشی زۆری مێژووی مرۆڤی خایاند هەتا ژمارەی دانیشتوانی جیهان بگاتە یەک ملیار کەس، بەڵام بەگوێرەی ئاماری نەتەوەیەکگرتووەکان و ئەوانی دیکە لە ماوەی 200 ساڵی ڕابردوودا ئەو ژمارەیە حەوت هێند زیادی کردووە. ژمارەی دانیشتوانی جیهان ئێستا نزیکەی 7.7 ملیارە و کەشناسان پێشبینی دەکەن هەتا نزیکەی سەرەتای سەدەی داهاتوو ژمارەی دانیشتوانی سەر گۆی زەوی 11 ملیار تێپەڕێنێت. لە پشتی ئەو ژمارانەوە سەرکەوتنێکی گەورە لە تەندروستی جیهاندا لە سەروو هەموو ئەو شتانەوەیە و ئەوە یەکێکە لە دەرەنجامە مەزنەکانی گەشەکردن. هاوکاتی ئەوەی تەندروستی مرۆڤ باش بووە و مردن کەمی کردووە، هەربۆیە گەشەیەکی گەورە لە ژمارەی دانیشتوانی مرۆڤدا هەبووە. سندوقی بوجەی دانیشتوانی سەر بە نەتەوەیەکگرتووەکان بەدواداچوون دەکات بۆ ئاراستەکانی دیمۆگرافی و لەسەر پلانڕێژی خۆشی کار لەگەڵ حکومەتان لە سەرانسەری جیهان دەکات. پسپۆرانی ئاژانسەکە ئاماژە بە پێداویستیەکی گەورە دەکەن بۆ بەڕێوەبردنی بە شارستانیکردن، هاوکاتی ئەوەی پتر لە نیوەی دانیشتوانی جیهان ئێستا لە ناو شارەکان و دەوروبەریدا دەژین، پسپۆرانی دیکە داوای پلانەکانی کۆچکردنی سەرتاسەریان کردووە. بە گوێرەی نەتەوەیەکگرتووەکان ژمارەیەکی گەورە لە خەڵک دەشێت ڕۆڵێک لە گۆڕانی کەشوهەوادا بگێڕێت و دەشڵێن بەڵام ئەمە مەسەلەیەکی ئاڵۆزە. Very very small amount of contribution to emissions. بڕێکی زۆر کەم لە بەشداری لەمەڕ دەرهاوێژە گازییەکان لە جیهانی بەرەو ڕسکانچوو سەرچاوە دەگرێ. جا بۆ سەنگخستنە سەر سکوزاکردن و نەبوونی پلانی خێزانی لە وڵاتانی بەرەو ڕسکانچوو، هەروەها ئاماژەی ئەوە بدەیت کە هۆکارێکی گۆڕانی کەش و هەوا یەکێکە با بڵێین لە خۆلادانە گەورەکان بۆ دانپیانان بە بەرپرسیارەتیدا کە دەکەوێتە باکووری جیهان بە هۆی شێوازەکانی بەکاربردن. ئەی ئایا سەبارەت بە کەمبوونەوەی لە دایکبوونی منداڵ بەهۆی کۆڤید 19 وە چییە ئەوەی هەموومان وا گوێبیستی دەبین؟ شارەزایان دەڵێن کەمبوونەوە لە ئاراستەی لە دایکبوونی منداڵان تێدەپەڕێت و پسپۆڕان دەڵێن ڕادەستگەیشتنی ژنان بە تێپەڕبوونی کات بە خزمەتگوزاری تەندروستی یاریدەدەر دەبێت لە ڕێکخستنی گەشەی دانیشتووان. کاتێک خەڵک بتوانن ئەو ژمارەیەی لە منداڵ خۆیان دەیانەوێ بیانبێ، ئەو کاتە ئەوەی بەدی دەکەین ئەوەیە کە بە گشتی و بە تێپەڕبوونی کات خەڵک منداڵی کەمتریان دەبێ. ئەمەش بەشێکی بە هۆی ئەوەیە کە خەرجیەکانی بەخێوکردنی منداڵ زیادیان کردووە. هاوکات زۆرێک لە شارەزایانی دیمۆگرافی دەڵێن، ژمارەیەکی تەواو گونجاو بۆ دانیشتوان نییە، ئەو داهێنانەی مرۆڤ بەردەوام دەبێت لە زاڵبوون بەسەر ڕەوتی گەشەی دانیشتواندا. Nexweşên penceşêrê li Mûsilê bi ser êş û azara nexweşiyê de rastî pirsgirêkên peydakirina dermanan û cihên guncawên vehewandinê dibin li nexweşxaneyan. Her çendî ku pizîşk guh didin wan û xemsariyê di dermankirina wan de nakin. Pemnêrê me li Mûsilê serdana nexweşxaneyekê kir û ev raport amade kir. پاشەوەی پێشڕەوی تالیبانەکان کە لە دەرەنجام خانەوادەکانی زۆر ئەفغانستانیان ناوچەکانی کە لە ژێر کۆنترۆڵی حکوومەتدا بوو بەجێهێشتون و نزیکەی 5600 خانەوادە لە کەمایەتیە نەژادەکانی هەزارەکان ئەو ناوچانیان بەجێهێشتون. هەروەها لە ماوەی پانزە ڕۆژی ڕابردوودا بەهۆی پێشڕەوی تاڵەبانەکان فەرەتر لە 5600 وەکو وتمان خانەوادە ماڵەکانی هەڵاتن کە زۆربەیان لە ناوچەکانی باکووری وڵاتەکەدان بە پێی وەزارەتی ئاوارە و نیشتەجێکردنەوە زۆربەی ئەو خانەوادانە لە کەمانتینەژەکانی هەزارەکانن. بابزانین گرفتی دەنگەکە چۆن چاکەبی. بە. Belê belê bînerên hêja me pirsgirêkeke teknîkî heye ji aliyê deng ve em ê biçin ser nûçeyekê derbarê Efxanistanê de û vekişîna hêzên Efxanistanê ji Hêzên Amerîka ji Efxanistanê Generalê Amerîkî. Austin Miller ku serkirdayetiya şer li Efxanistanê dikir di merasîmekê de karê xwe li wir bi dawî anî û bi aramî welat bi cih hişt. Bi dawî anîna sembolîka şerê Amerîkayê herî dirêj di demekê de dibe ku çekdarên Talîbanê pêş dikevine. Miller serkirdeyê bi çar stêrkan yê Amerîka yê dawiyê ye ku li ser erdê li Efxanistanê şer kir. Li helîkopterekê siwar bû ew û bingeheka leşkerî ya Kabulê bi cî hişt. Serok Joe Biden roja 31ê meha Tebaxa îsal destnîşan kiriye wekû dema dawiya erka leşkerên Amerîkayê li Efxanistanê ku piştî êrîşên El Qaîde li dijî Amerîkayê 11 Êlûna sala 2001ê li New Yorkê dest pê kir, dora 2400 Endamên erka Amerîka li Efxanistanê hatine kuştin û bi hezaran jî birîndar bûn. Belê me em careke din bîner hêjav digerin ser nûçeya nexweşên penceşêrê li Mûsilê ku bi ser êş û azarên nexweşiyê de rastî pirsgirêkên peydakirina dermanan û cihên guncawên Bi hewandinê dibin li nexweşxaneyan, her çendî ku pizîşk guh didin wan û xemsariyê di dermankirina wan de nakin. Peyamnêrê me li Mûsilê serdana nexweşxaneyekê kir û raportek amade kir ku tê de li gel peyamnêrê me behsa wê yekê dikin çawa ew rastî êş û azara dibin bi ser nexweşiya xwe de û her wiha em dizanin ku di van demên dawî de jî nexweşiya korona jî bi ser de hat û hişt ku az êş û azara wan zêdetir bibe. Eger nexweşxane jî wan em bibêjin alav û pêwîstiyên taybetmendî û pêwîstiyên nexweşan jî nebin wê demê êş û azaran nexweşan bi awakî xerabtir tê wergerandin li ser saxlemî û tenduristiya wan. Herhal di vê derbarê de peyamnêrê me li Mûsilê raportek amade kiriye. Ez dizanim eger li kontrolê raport amade bê bira ji me re rapor derkin. هەروەها زانی کاک ساڵح تۆ زانیت نەخۆشی شێرپەنجە یەکی لە نەخۆشە سەختەکانە بە تایبەتی دوزینەوەی دەرمان دەرمان کارێکی ئاسان نیە لە وڵاتانی ڕۆژاوا بە تایبەتی لە ئەمریکاش گرانە کە مرۆڤی ئاسایی پێ ناکرێ و بە حاڵی شاری وەکو مووسڵ کە دوای شەڕی داعش کە زۆرتر بۆتەوە بتوانن داو و دەرمان بۆ نەخۆشەکان دابین بکەن. ڕاستە پێویست پێیانی پێویستیە وان ژی بە دەمەکە گونجاو هەیە ji bo parastina dermanan ji bo gihandina wan bo nexweş nexweşan herhal pirsgirêkeke em dawa lêborînê dikin ji bînaran ku me ra nikarîbû raporta peyamnêrê me li Mûsilê lê bida. Kurd Connection li vir bi dawî hat ta careke din her şad û bextewar bin. Bimîne xweş.